Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík januwari 2021, góno góno kuri aiyúwa. Ek bosór fán kuri kuri hoiyí toó raái nofaré. Aziyar hísab mazé gotá háliya zibá uggúa Bormar azadir din giyói, ibár mazé ek ek zonor ek ek dóilla fítorot boyan goijjé, añárálla kiccú nái. Ek zonor ek dóilla ek dóilla fítorot toiyar goijjé, hoiyé di feçáiye. Tái Rongsa ókkolólla buliyóre. Tái Rongsa hoódde tará néki ziínoré uggúa naingensa tháirensa forok goríyoré uggúa maincóre tará apna banai raikké. Keén? Naingensa edde tháirensa forok goríyoré uggúa maincóre uggúa apna banai raikké, híba loiyóre forok giri deháiye dé. Ibá azadir dinor din, ibá uggúa tái Rongsa buli hoóiyoré forok giri dahá de. Honó decór honó duniyair mazé cis ibá nái. Naingensa edde tái Rongsa buli hoói cis ibáre forok. Decóittáre apnai loiyé dé, decóitta kobí bigér sikte hé. Honótte bigiri zailé goi kiyá? Héen hoódde héen hoóiyoré, naingensa edde tháirensa ókkol buli hoóiyoré, sira goríyoré, e durota. Ar e naingensa, naingen purusa, naingen kérasa, folana sa, MVC ola, dase, NID ola, inor honó nam no aiyé. Iínte hodún niroc manúic. Meétor ókkol. Yad gorón, cis iínoré, añárár honó nam no uçé, cis iínor mazé. Ze zagar mazé ek bosóre ekbar fottí tarík íbar mazé uggúa kiyó, uggúa azadir dinó, añára uggúa azad faiyí, ki goijjí no gorí, cóhid ókkolór uggúa, eé, kafer decót kaferor alamot, musolman decót musolmanor alamot, híba uggúa de, uggúa gorá hísafe thík asé. Lekin mazé uggúa tháirensa edde naingensa buli hoóddiya, hé cis yían zobordos hótara goijjé. Tóile naingendo thaingot yúngottí, samadáye, sawen lo di feçáiye, habos di feçáiye, fottí mrónir mazé héinla ham ín goríbolla. Mrónittí ekkán di feçáiye, mrónir thon ziyán asé, híyanor prenir thonottú, ar dase mrónir mazé goríbolla ar iya prenir ziyán ekkán, prenir ekkán thon táke, híyanottú dase mróni, fottí mróni, mróni yó di feçáiye, ar dase naingendor thaingor yúngottí tamadár torfóttu yó di feçáiye, te héndilla militarir torfóttu di feçáiye, cis iínoré dase, zar zar rul mozin, militariye militarir rul adai gorér. Hoçé héndilla ódode, bolunguwa ókkolor mazé, bol kélar fil ókkolor mazé zaiyóre, cis iínoré adai gorér. Adai gorér de héçe, fottí zone tháirensa edde naingensa hotá cúrut mazé forok gorí de. Tháirensa edde naingensa buli hoóiyoré. Ar gínor to honó nam zikir nái. Ó Ruáingga báiyain, añáráre eéngorí forok gorédde udda, toóu añára nizor cokkoror mazé nize tági goi. Eéngorí forok gorédde foijjonto, kiyá naingendo thaingottí dase sawen lo ziyán di feçár, habos ziyán di feçár, héçe tháirensa yiñku monema ókkol en hoódde. Tháirensa yiñku monema, mani tháirensa decóitta bái boinain ókkol. Baki gínor honó lis nái. Añára yián nokiya buzí. Cis yián dóre añára age loi zai kiyá no fari? 99% tarár átot gorí félaiyé dé dec yián. Añáráre endila goríyoré tarpá tarpá hoódduwa, Hindi ókkolé hoóman añára guniyar kuna kuna zai tarpá tarpá ke jita hé. No mori farir, no basi farir, toóu añára ek hotát mazé ai no farir. Aijjó keén uitar torika gom, aijjó keén uitar torika hóraf, itar torika gom. Añára e faáthor manúic, añára o faáthor manúic, aijjó keén torika héndila. Mesal te maincóttu mesal hoité hoité mesal furai giyói. Fottí zone mesal ín cíki giyói, fottí zone mesal ín zani giyói, yar baade no, dece zeisa ki teisa, jahan mein wahi hai. Dece zeçé, Foila ziyót tíyat accíl híyot. Decór ham ziyót tíyat accíl híyot. Zara borabor nolore. Añára aijjó ken añáráre, zaráre niki añára apna apna buzír kiccú kiccú maincé. Kiccú kiccú maincé, bekkíne no, kiccú kiccú maincé Bormar sorkaroré apna apna buzír. Hítara naingan táadde tairensa forok goríyoré, dase, ar oinnogínor kessú nai de yían, decóitta buli hoiyóre udda ekkán, sadaran izzot nai de yían, bekkínor muúntu fottí bosóre bar bar pec gorédde, añára cis yíanoré tóot gorí nofarí. Bicí zorurot. Añárattu cis iínoré zanon sá, cis iínoré, maáni buzíyoré, kiyódde yían buzí faron sá. Ekkán hóbor fúnto gile 1 minit thaim no táke tattú. Tuadde dec. Ekkán hóbor fúnto gile 1 minit thaim no táke. Te hoddúr saiyé yían cek gorí sailé bicítte 1 minit saiyé de, 2 minit saiyé de. Mukammol hóbor fúnibolla, hóbor híanoré, hé dase, hóbor híanor mazé wajá ki, aijjar hóboror maáni ki uiththé de cis híanoré buzíbolla dó, tattú fursa yían nái. 24 góntar mazé 5 minit thaim nái. 10wá hóboror senel nái Rohingyatti. Becitte tinnúa, becitte sairgúa, fañssúa. Ene, to fañssúa hóboror mazé 1 gónta thaim, 24 góntar mazé 1 gónta thaim koumor héçe dibolla bóliyoré nái. Híanoré añára keéngorí ezzonolla arzon mili fari, ende cis hían nái. Duwá amam ettefak gorí hoddúr gilé moloilla oppaiyé bigiri di félaiyé cis híanoré. Duwá amam ettefak gorí hoddúr giyé mastorolla oppaiyé bigiri di félaiyé cis híanoré. Moloiye Kuran ayat fori nac gorí diyé. Zibá Kuran ayat sullukolla estemal gorá forer. Allar mazé yían hoiyé sullukolla estemal goríba de Kuran ayat añár dinolla estemal goríba de Allar dinolla. Eén hoiyé de cis híanoré híte boddinot háça di bouri. Arkán rulor uore háça diyóre bouri. Mastororé hoilé UN edde. ICJ, ICC ruzu zaiyóre loddi bouri. Ziyán asas ham, yíanor uzu honókiye. Ham nizor gán nizottí gorá foré dé, górot mazé sair kun, fañs kun asé dé, sair kun, híntu zodi uggúa muá báñgi zagói, tuñí bandon sára, tuáñre arailla farailla ki goríbo dé? Bas, baáttu théli dóribo dé, tuáñttú bet kina óite cúru gorí, bañc kina, bet kina, gas kina, goóddi óite cúru gorí, beggín tuáñr ham. UN aiyóre kessú nodibó. Duniyai aiyóre kessú nodibó. Hoibó dé. Hoóa ín fúnile, fúnon sa. Nofúnile hoódde. Kiyá? UN or mazé óittor tin mottar ejlas ne, hoódde ICJ, age anoni, OIC, aró oinno oinno songgothon ókkol duwá tinnúa miliyóre hailla furu ziyán ekkán, dase ejlas or mazé hotá hoiyé. Tóile cis yíanor hotá Bormar zibá niki eçe ham goróinna asé UN ot, híte dairek inkar gorí félaiye cis yíanoré. Añára yíanor mazé nái, tuáñra duniya olaye nosai, nositi Rohingyar hotá hoódde. Añárattu thair ongsa ókkol asé en hoódde. Añárattu thair ongsa ókkol asé, thair ongsaye ze en hoó en añára hoói faridde. Tuáñra duniya olaye nosai, nositi nogoijjé en hoilé motto zokkor goríyoré zar zar zagattú thíkanattú tetel lori zagói dhore. Tóile duniya olaye gorédde yían ki? Añára thair onsaye noó en hoódde, kiyá thair onsar bútore Mog bagir uddé, ehón thair onsa ókkolor bútore góla félaiye honókiye hoódde, ar ezzone zibá uggúa Chief Minister U Yen Pu. U Yen Pu hoódde, híbaye nize baze e bagir mazé ziín manúic asé, iíno añárar iñiku monama ókkol beggún. Óine, keén hoódde bái berador maa bafor fuain ókkol, báiyain ókkol añárar beggún. Honnín? Ziín e bagir bútore ziín asé. Tóile thair onsar bútore taráiyo. Keén hoódde? Thair onsa iñiku monama ókkol. E bagiré hoódde hone Arkanor Chief Minister zibá asé íbaye hoódde. Tóile te zudi yían hoódde óile hotá, bakigánoré onoráttu buzónot ki aiyé? UN e ar OIC ziyán ekkán saf di dóijje, saf donor fóñti fóñti añáráttu thair onsa ókkolé yíanoré giyan goré enko. Elot nái. Tairon sá ókkole kobul goillé ba añára hoi fari de ká Tairon sár bútore uitaré golai loi de tálla. Tou zudi ari no fare fán lage, UN or, OIC r, duniya kaba ókkolor, duniya ókkolor sabot mazé zudi ari no fare fán lage, ki goré de yián hoi fare né? Hoóde Kofi Annan commission an. Keén hoódde? Aziya yó tuli ainné Kofi Annan commission or hotá, Haji Elon safor kiccú ekzone hotá gorí faribó. Íbaré uggúa zat dibolla bóli óre Kofi Annan commission or mazé loiyé, besara zat dedde eri bekara zan di faribó né? Haji Elon saab, zat dedde eri zan te honó di no faribó. Kofi Annan commission e akérottú zedin last point ot mazé report dito giyé, hañdiyóre report diyé de ítar buzáibolla zuban nái, Rohingya koum inor bútore koum nái, manúic nái inor bútore. Inor in hodún hák hodún lor horadde, hodún januar boni lor horadde. Akérottú juab Kofi Annan commission or, no? Toi akérottú UN or saf edde, OIC duniya olar ei somosto saf inot zudi hári no fare fán lage, toi ki goré de? Hóde añára Kofi Annan commission ore lai no gorídde none, en hoiyóre Haji Elon sabottí ekká gorí zat baijjailó de. Kena goríyore zat baijjailó de. Te étalla añárar nizor ham zudi nize no gorí, mastore ikká baza der, moloiye ikká baza der, amam uzote zaito saile, hoddúr zaiyóre amamore mastore uggúa sira gorí féler, moloi uggúa sira gorí féler. Te e somosto inot mazé añára Moge yó oda hottí zaiyóre, Tairon sá yi koumor noma ókkol, en hoór. Min Aung Hlaing yó Tairon luwa diyé de eçe híte yó en hoór, Tairon sá yi koumor noma ókkol, tuáñrar decóre tuáñra sóolo, dec añárar háilla gano, tuáñrar futozi ókkole dec sóole de hítarar fúañti tuáñra sáñt do, en hoódde. Toi te yó intu en hoódde óile, intu moloi uggúa sira goille, intu mastor uggúa sira goille, intu fonná ola uggúa sira gorí felaile, gura gura dol asé de in uggúa sira goille. Añárattú óibar kiccú asé né? Pehle jidhar, abhi bhi udhar. Ek bugore bole, bekubore, duwa bekub dol óiye. Duwa bekub dol óiye, ezzonore ezzone barái diyat. Foór façi giyói. Ite uitaré barái de górot mazé, "Dustó, aññí tuáñre barái di aiyí," en hoi ite itar górot gile, híte itaré barái de górot mazé, "Dustó, aññí tuáñre barái di." Kiyá ite uitaré barái diye, híte itaré barái diyar mazé guñça rait giyói de tará hoi no fare. Óine, beinna uçíyore saádde, aijjó de añára ódode ódote. Yó, ar zone dahái dedde, tuáñra to báiyain ódode ódote. Tuáñra raite raitbor, ite uitar doroza foijjonto gila, hé dur gile dustó gór no gole goi. Hóde mor dustó góre keéngori mui foñtot feri dim, góror dorozattí ekká zao, aññí ekká barái di aiyí, en hoi ite aár mazé itar dorozat aái zagoi. Ite zaar mazé itar dorozat zagoi. E barái diyar mazé ezzonor ezzone foór façi giyói. Ezzonor ezzone barái diya no. Yó, ar ezzone baáttu dahái dedde. Te no dekér. Yá yó añára báiyain. Ezzonore ezzone barái diyadde añára zindigi fúrai zargói. Itartú mot uite lagar, hítartú mot ite lagar, híte uitare boiddo iye, boiddo ókkol asé ziín kemor ma dhaktore uá indicin mari mari féler, boiddo iye de asé, boiddali gorí salan di mari féler. Óibar honó rasta asé? Aijjó ettefakor thaim asé añárattú. Beci thaim asé, alhamdulillah. Añára Allaré dhaki, touba estekfar gorí, añára nizor nizor profit, nizor nizor de asé, lafore eri di. Kessú kessú koumolla no buzé de ítalla kessú báfiye na. Beci behétor zaga yián. No buzé de ítalla kessú báfon. Hítalla báfile nizolla yó kessú óde. Allaye hoiyé de yián Kuranor mazé. Bekkín nize no loi ar zonolla báfiba, Allaye tuáñre dibo. Dua ar zonolla magiba, Allaye tuáñr hissar mazé bórai dibo. Kucíc goró. Zaráttu kúci lage, ar báiyor hañsé foóñsai do, link share goríba. Zaráttu zuit lage. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.